77 cap i Gymru, 1 Grand Slam, 2 daeth gyda'r Llewod, cwpl o treis bach neis ar y ffordd, nhw gyd yn cyfri. Cod y obit o dyrfa ryngwladol di. Gareth Davies yn torri'r lid! Gareth Davies! Ond i'r adnabod yn gyrraedd! Ond i'r Ryan! Gareth Davies! Troni'r cais mewn 2 gêm i'r clwb y gastell newydd. Right there, show off. The top 3 di, a pam. Okay, third best moment yw hwnna. Ennill y Grand Slam 2019, so y gêm yn erbyn Iwerddon, y gêm ola. Yeah. Dyna'r best moment. Nillon ni weddol rwydd, fyd yn credu 25-30 points eitha rwydd, sorry. Nice space in it. So na'r trydydd moment yw hwnna. Okay. Cais yr un sa. Cais yn erbyn Australia 2019, mas yn cwpan y byd. Yr interception. Yeah. Yeah, cofio hwnna. O Will Genia, a sa'n credu wyrioedd e'r ôl game ni, so... 2019 yn gwiriad y ti, Gar? Bydd y top 1 yna? Number 1 were in 2015 World Cup. Sgorio'r cais na yn erbyn Lloegr. I bwrw nhw mas o cwpan y byd un am. Mi cofio nos yna, o'n i'n neud yr effaith. O'n i'n neud Radio 5. Prynu, right? Ond oedd camera arno ni yn sgwr. Lan i gyd lan fel. Oedd Matt Os yn y boes yn ffrind yn o ffrarau. Oedd yn eithon ni mas, sa'n i gael siwm yn dod bobl Cymraeg o'r feddw yn ymfywyd. Ac os ti'n geidio nhw'n meddwl bod nhw'n mynd i golli, oedd yn kick-off 8 gloch yn nos. Oedd ar trwy dydd, ar ôl nhw ennill, gys nhw fel second wind. Yes, oedd nhw gyd off i pennau twicyn. Oedd yn ffantastig. Bai di oedd hwnna, Gareth. Rhaid, siw mae tymor yn mynd y Scarlets gyda chi? Ar un reit. Lot yn well ar season diwetha. Ond ni wedi gwella lot. Ni wedi seino cwbl o chwyrwyr dros y haf diwetha. Mae carfan bach cryf gyda ni nawr. Creu bod ni wedi 5 neu 6 yn y lig nawr. Edrych mlaen i'r ail hanner o'r tymor nawr. Siwt ti'n ffindo fe'n gweithio gyda Pili, achos bydde ti wedi waren y Scarlets bach gyda fe, a hefyd fforddwr sy'n war ar un safle, ti wedi hwnna? Oedd yn gret, pryd clywys i bod e'n dod at ni, o'n i'n apus iawn. Pryd o'n i'n fancach, o'n i'n edrych lan at y Pili. Fi'n cofio mynd i Straddy Park, pob gêm gytre, gyda brawd fi a dad fi, a oedd Pili'n war y prynu, a fi'n cofio meddwl to fe oedd o'n i'n moyn bod fel Pili, basically. So, o'n i'n edrych lan at y fe, ond pryd es i trwydd o'r academy wedyn, a mewn i'r tîm gyntaf, symudodd e ymlaen wedyn, a fe chas o'r cash. Lan i sêl, un am y cash. Lan i sêl, ie. Typical boys Cymru, typical. Ie, exactly. So gyda, ti wedi ware 200 o hanner o gemau i'r Scarlets. Os 200 a hanner arall i fynd to, ti'n meddwl? Fi'n credu bod 500 yn gofyn bach gormod. Ys o season y ddoi fach fynd, ti dod, siwod? Wel, gobeithio ni, ie. Fi'n 34 nawr, ond i syl yn teimlo'n eitha dda. Syl yn edrych yn eitha da, neu? Dy ti'n yn top 10 ni? Top 10. Top 10 ni. Mae bod yma sweet talk o cybbi boi fydde. Contract, son yn ddechrau. Da i'n headlock. Ie. So, ti wedi gweithio trwy dyrfa di neu pethau bach ar ochr gael. Ond ar ôl benni rygbi, ta pryd bydd e, ti'n meddwl beth ti'n mynd i wneud? Mae'n mynd i garto soilen. Ti wedi meddwl, beth sydd ti? Cwpl o bethau, ie. Wel, ffarmo beef o'n i'n meddwl, os mae cash ar ffyn ynddi. Ie, dyr i lan i gael bach o chips. Bydd y ddoi nhw'n anna. Wrthau cwpl o lloi i ti, ddechrau off. Mae dad yn gyda busnes y ceir, wrth i ceir, so a fi jyst wedi mynd i busnes agor estate agency lawr yn Hafford West, so... Black Bear? Black Bear property. Oh, very good. Da iawn. So os ti'n prynu neu gwerthu tŷ na, jyst lawr yn Hwlffordd, o'n gwybod e. Beth affordd yn un mlaen i wrffordd i fi, wel? Aros ti'n ffordd o berew. Ie. So ti'n gwerthu tai dyddi yma, ni di ffindo hwnna mas. Pa fath o dai sy ti'n cynnig i ni? Set-up yn yna. Na set-up. Set-up? O gwbl? Yn credu... Nige finta? Nige dysfryw fel terrace house bach neis, gyda falle llun buwch yn ffrantau. Rhywbeth fel un falle? Wrong lliw. Herifos coch a gwyn. Erifos. Gardd bach yn y bac yna, so digon o lle i'r buwch. Gwyn y gardd yn sian. Beth am fi? I ti, Sarra, fi'n gwybod bod ti'n hoff iawn o siopa. Siopa'n Sarra.
Rydyn ni'n acbus iawn yn fyw fyna. Rydyn ni'n cael ei setlo lam yn hyn. Yn jiffi gael. O, codi ti'n ddyn ar. O, mynd yn dod o si. Gafodd ymlaen o'n. Fi'n credu bynglo fach neis i Jeff. Pan bungalow. Wel, sy'n lot lan Sarra. Sarra.